sareng timpal-timpal sané tresna asihin titiang. Titiang mawasta Ni Ketut Ayu Putri Jessica, jagi ngaturang satua sané mamurda Ni Ketimbang Mas. Ada katuturan satua, ditu di sisin alasé majujuk Pondok Réot abesik, tongosina tekén nak luh tua. Nak luh tuané to tusing ngelah nyén-nyén, kurenan suba mati, pianak tusing ngelah. Geginané sabilang wai, tuah nulung sangka alasé lakar ada peken-peken. Nak luh ento madan Ni Mén Sari. Sedek dina anu, baas I Mén Sari telah, kénkénang ban madaya. Bangkiangé Mén Sari sakit, ngéncolang Mén Sari majalan. Ka tengah alasé, lakar ngalih saang, lakar ada peken-peken, ada ka meli baas buin mani. Sedek dina anu. Majalan Mén Sari neked di alas. Jemaka saangé ento tekén Mén Sari, saupa tur suna tekén Mén Sari. Disubané nyuun saang, jeg maglejeg bangkiangé Mén Sari. Aduh, aduh, kénkénang ban madaya, adi tusing ada nak nulungin. Kéto panuturané Mén Sari. Disubané Mén Sari ngeling matangisan, jeg ada angin kedir sané nglingun tur teka. Wah! Wah! Wéh, manusa, apa karyané cai mai? Ka tengah alasé, di tengah umah wakéné. Kéto panuturané. Mén Sari takut ningehang munyi ento. Ampura, ampura. Tiang wantah nulung saang mriki. Kéto panuturané Mén Sari. Buin masaut I Raksasa. Dija panak cainé, lakar mawaké. Kéto I Raksasa. Masaut buin I Mén Sari. Ampura, tiang tan ngelah pianak. Amah suba tiang, idup tiang suba tusing maaji. Kéto panuturané I Mén Sari. Buin I Raksasa masaut, "Nah, nah, dén malu, né baanga batun ketimun. Neked jumah, tanem batun ketimuné né. Yén suba wayah, buka batun ketimuné, ditu ada rare cenik." Kéto panuturané I Raksasa. Kala ingetang, buin molas iban, lakar alih waké, lakar amah waké. Kéto panuturané I Raksasa. Nyanggupin I Mén Sari munyiné I Raksasa, jemaka batun ketimuné ento. Neked di gubukné, tanema batun ketimuné ento tekén I Mén Sari. Lega pesan bayuné Mén Sari. Sakit bangkiangné ilang, basangné wareg tan paneda. Sedek dina anu, seken cara munyiné I Raksasa. Buah ketimuné ento suba wayah. Alapa buah ketimuné ento tekén I Mén Sari. Abana ka tengah gubukné. Bukaa batun ketimuné ento. Cies, biar, jeg seken ada rare cenik ditu. Jemaka rare ceniké ento tekén I Mén Sari. Tur mamunyi. Cening ayu pianak mémé. Cening, cening. Né jani cening kanadanin mémé. Ni Timun Mas. Kéto panuturané I Raksasa. Gelisang cerita, Ni Ketimun Mas suba gedé. Suba dadi anak né jegég, tur demen mapitulung tekén I Mén Sari. Sedek dina anu, Ni Mén Sari buin lakar ngadep saang ka peken. Mabesen ia tekén Ni Ketimun Mas. Cening, cening, mémé lakar ka peken, lakar ngadep saang. Ngoyong ia jumah cening. Yén ada nak notog jelanané, da ja ampagina jelanan. Kéto panuturané Ni Mén Sari. Nggih, Mé, nggih. Kéto pasautné Ni Ketimun Mas. Majalan Mén Sari ka peken. Jeg seken cara munyiné I Mén Sari. Ada nak notog jelanané ento. Timun Mas! Timun Mas! Coklang sambilanga magending. Cening putri ayu, ngijang cening jumah. Cening, cening, mimi nining, ampagang jelanané. Kéto panuturané Ni Mén Sari. Seken ampagina jelanan, tekén Ida Ni Mas. Mimi, mimi, tuni ada nak mai, mimi. Teka, munyiné gedé, tur garang. Kéto pabesenan Ida Ni Mas. Nah, nah, ning, né malu, ajak naar jaja, kéto panuturané. Suud naar jaja, majalan Ni Mén Sari ajak I Ketimbung Mas, lakar sirep. Di sirepé ento, ngipi Ni Mén Sari. I Ketimbung Mas orahina kemu, ka tengah alasé, ngalih ira pedanda. Orahina, bangun Ni Mén Sari, ngorahin I Ketimbung Mas, kemu, ka tengah alasé, ngalih ira pedanda. Seken I Ketimbung Mas kemu, ka tengah alasé, ngalih ira pedanda. Neked di tengah alasé, banga I Ketimbung Mas batun ketimun, petang bungkus tekén ida pedanda. Mulih I Ketimbung Mas kemu ka tengah pondokné. Lega pesan bayuné Mén Sari, Ketimbung Mas mulih tur seger rahayu. Sedek dina anu, biin seken kalainé Ketimbung Mas ngadep saang ka pegat. Jani I Raksasa ba nawang éngkén carané ngaukin I Ketimbung Mas apang ampagina jelanan. Cening, cening, mémé kar ka peken ning, ingetang pabesen mémé ungkas to. Mun ada nak noktok, da ja ampagina jelanan, kéto panuturané Ni Mén Sari. Nggih, Mé, nggih, majalan Mén Sari ka peken. Jani I Raksasa né kal ngaukin. Noktok I Raksasa pintuné, tur Cening putri ayu. Cening, cening, mémé nining. I Ketimbung Mas gelo. Adi kéto munyin méméné. Mémé kenapa, Mé? Kéto né I Ketimbung Mas. Mémé mara suud naar és ning di peken. Ampagang ja mémé jelanan ning. Kéto panuturané. Jeg seken ampagina jelanan tekén I Ketimbung Mas. Kriet, mara ngampagang jelanan, saupa I Ketimbung Mas tekén I Raksasa, ajaka malaib ka alasé. Ampura, lébang tiang raksasa, lébang. Kéto panuturané I Ketimbung Mas. Inget ya banga bekel tekén ira pedanda. Sambraganga bekelné ento tekén I Ketimbung Mas. Piu, jeg dadi buah ketimun ané bek sajan, ditu I Raksasa naar buah ketimuné ento. I Ketimbung Mas malaib, jeg enu masih bisa ubera tekén I Raksasa. Sambraganga bekelné kaping kalih tekén I Ketimbung Mas. Piu, jeg dadi tegalan tiing ané lanying-lanying, ditu I Raksasa kal malaib, tondén masih ngidang, jeg enu masih bakatanga I Ketimbung Mas. Sambraganga bekelné ané kaping tiga, tekén I Ketimbung Mas. Piu, jeg dadi pasih ané linggah, ditu I Ketimbung Mas ngelangi pasih ubera jak I Raksasa. Enu masih ngidang I Raksasa nguber. Jani I Ketimbung Mas jejeh bayuné, bakatanga ba jani tiang tekén I Raksasa, matianga ba jani tiang. Kéto panuturané I Ketimbung Mas. Inget ya ngelah bekel, banga tekén ira pedanda, né kaping besik. Sambraganga bekelné ento tekén I Ketimbung Mas. Piu, jeg dadi endut ané linggah, ditu I Ketimbung Mas malaib, malaib pasih ubera tekén I Raksasa. I Raksasa kal ngejuk I Ketimbung Mas, ulung I Raksasa di enduté ento, mati I Raksasa ento. Inggih semeton, sampunang lali nunas ica ring Ida Betara Sang Hyang Widhi. Inggih, sapunika satua sané aturang titiang, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.